Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Jane nga iti agdama kat adda ijay Italy. Namsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday kani Ivy Gutierrez from Mariel Gutierrez. Makablaawan ti Concepcion Asitura family. Anak ko Adamacleo kan Marzen, kan misis ko Anilin Concepcion. Kastamot ni Nanay Sozima Asitura Concepcion from Angelo Asitura Concepcion, ti Dagupan City, Pangasinan. Shout out iti Kawilan family ti Solano, Nueva Vizcaya. Kastamot ti Takang Valdez kan Passion family ti Andarayan from Mary Jane Takang. Shout out pa kada Grace Agtina, Nida Niveras, Gemma Frutas, Nati Agustin, Jasmine Rivera, Erwin Cacho, Susan Ronquillo kan Belinda Ramos. Makablaawan ti Taberna Alejo Kobe kan Mundo family, especially nilakay ko ani JP Alejo from Leyniki Alejo. Shout out kani Ayan Greya Ferrer, Corazon Balaan kan Maricel M. Medina. Makablaawan ti kabsat ko ije Oman ni Ronilda Ulep kan Rosalyn Ramoran. Mamangko ani Leonida Dalangay Martinez kan manang Rosalyn Bakay ije Barangay Masipi East, Kabagan Isabela from Rochelle Salas. Aguinaldo family di Tapurok 7 Barangay Turod Reyna Mercedes Isabela from Mixed Feelings Vlog. Shout out kada sexy girl Gayed, Elma Kamat, Ana Jean Gaho,
Antonio Soliven Jr. kan Manel Drama Productions. Happy birthday kadagiti anak ko nga birthday ita July. Isoda Rosal, Ashley kan Cheska from Carolina Manangan ti Doha, Qatar. Makablaawan ni Sheila ni mother kan kakabsat ko dita Alno La Trinidad from Charlene Deep ti India. Bautista family kan Terrado family kan amin akakabagyak dita Cagayan from Amado Terrado ti Dubai, UAE. Abriam family dita San Mateo Isabela from Geraldine Abriam. Lakay ko ani Reynaldo Jose, apok ada JC, ayan kan Daisy Jen ti Subol Asingan Pangasinan from Josephine Jose. Makablaawan nila kay ko ani Jim Lawrence, kastamot ni Mama Remy, kakabsat ko ada Kidlin Milo Banyaga, Kid Ballesteros Milo, kan Ana Milo Orbinya ti Australia. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Jane. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan manang itinagan a Jane, kat iti agdama agtrab-trabaho ak dito'y Italy. Dayto YouTube channel yu ti kanayon apagdengdenggan mi nang runa homesick kami manang. Nukasta ngamin nga agdengdengag kami kadagiti drama nga Iloco, panagrik nami kat adda kami dita Pilipinas. Uray dagiti gagayam ko apinay, nakasubscribe damat iti channel yu. Maliliwa kami manang nang runa no ti pakasaritaan kat maipapan iti padami nga OFW nga adda dito'y balasiw taaw nga agsaksakripisyo para itinasaya at amasakbayan ti pamilyada. Ingkadang ko matinagsurat taadamat kayat ko apa idrama. Kat sapay ko mamanang tamapilimat ama ipatangatang. Iti kasta makaipaay liwliwa kadagiti padami nga OFW. Rugyak man nga rod ti agsalaysay Manang Emmy. Anya nga iti planom itata nakaturpos ka iti kolehiyo, iha. Kaya't ko tiagbiro kadagos iti trabaho, papa. Ado ti mabalin mo asumrikan, Jane. Basta saan ka lakit di anapili iti trabaho. Basta ti kayat ko at trabaho, papa, kat ti may apply ko ti inturpos ko a kurso. Sa bagay, husto da ita ako nam. Ado nga minitan, dagiti addaan iti trabaho, ngam di damat maaramat ti ingradwarda. Gaputan na rigat at talaga ti agsapol itan iti panggadan. Wan nga rod, papa. Ado matagiti amok akas ta tinapasama kadakwada. Sa bagay, awan mo ti dakas na. Ti importante kat ada trabaho da. Numabalin ko makat, kayat ko amay apply ti inadal ko a kurso. Adaken ka dayta, iha. No anya ti amom apagsayatam, aramidam. Ngam daytoy lang ti unay-unay ko, wan. No mabalin. Diyak kayat nagtrabaho kay ti sabali apagilian. Apay mo't, papa? Iha, ado dagiti madamdamag ko asaan anasayat a mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo ijay. Agmay maisaka nga anak mi ken ni mamam. Kadyak kayat nga dati dakas a mapasamak ken ka. Papa, saan nga agpapada ti gasa ti tao? Anya ti amuyo? Ang mga noodamot na pintas agasat nga agururay kanyak iti sabali a pagilyan. Basta no mabalin, iha. Kayat ko adito'y kalaang Pilipinas. Mamati ka makasapol kamot lang itinapinta sa panggedam dito'y pagilyan tayo.
Insan, kumusta? Nakasapol ka ni ti trabaho? Saan pa nga rod manong? Makabannog mo tagbiro kiti trabaho. Normal lang dayta. Talaga kasapulan ti anos ako nada. Wan nga rod manong. Nang runa no ti ibirbiro kam ket tinaiturpos mo. Ay, isumat lagayam nga adu tinagturpos asabali at trabaho tinasarek da. Tapno lang adam ako na trabaho da. Agpaiso day tangin baga minsan. Nang runa ita panawan. Adu pa yun natin sumsumro kiti call center. Oray, di dan maaramat in graduar da kurso. Ta tinapateg, adan trabaho da. Ken saan damot amalugi. Ta adu madagiti call center anang atong agpasweldo. Ngam, makapaupay manong. Awan samot ton ti master ka katrabaho. Maawatan ka, Jane. Ngam kasi din ako nakon. Kabaalam day ta. Basta di ka maawanan itinamnama. Agyaman na kita encouragement, insan. Naimbagpay kun ka, ada na talgad at trabaho. Narigatan ang matlang idida mo. Ngam, iti asi ti Diyos. Nakasapulak matlang iti nasaya tapanggadak. Kasta akto kumamot manong. Sapay ko ma, tamakasapulak tumatlaangan iti trabaho. Kumusta ti panagbirbirok mo iti trabaho, iha? Awan pa'y simong ba't kadagiti nagaplayak, mama? No asino ti umuna, isunton at ipapanak. Aging ga ita, awan pa'y mawag kanyak. Kasta talaga, iha. Masapul ti anos. Talaga narigat ti mangrugi. Dakkel ti kaasi ti Diyos. Mapanpanunot ko pa'y ket din ti agaplay di balasi tao, mama. Ama ano damot na pintas agasat nga agururay kanyak ijay. Anya, iha? Inyunay-unay ngamin kanyak ni papa. Adinak kaya't apumanaw diti pagilyan tayo. Mabutang ngamin ni papam. Amang ano anya kano ti mapasamakan ka? Amumbat ngagmay may sakalaang nga anak mi. Amok day ta, mama. Ngam sayang no da oportunidad. Saan mat nagpapada tigas at ti tao? Amok adinak baybay ti Diyos, mama. Sa bagay, pudno day tako na miha. Masapul nga agtalag kay ti Diyos. Bala, bayab ta kasaritak ni papam. Ngam no adda masapulam apanggadam ditoy. May-mayhat, iha. Insan, imbag ta nakita ka. At the job opportunity di Italy. Amang ano interesado ka? Agpay sumano? Wen, imbaga kanyak di gayim ko. Isang orat asi ka adagos ti napanunot ko. O anya, interesado ka kadi? Uwan manong. Kasanon ni papam. Siya kon ti makamong agpalawag kan kwa na. Malangarod, padasam. Dakla tulong da ito ka. Nang runa katagaw awat da ka ti fresh graduates, sigun iti gayam ko. Sige nga, manong. Kasaritak ni papa. Ibagam ka ni Tito Peter, ti amin a detalye nga ibagakan ka. Ure dagiti benefits. Sapay la kumata maawatan ni papa. Kuma, isong anusang maipalawag kan kuha na ti amin. Ibagam makabailang masalwadan ti bagim. Kaya nukas kasa no? Kadwam ti kabsat ti gayam ko amapan. Ibagam ka ni Tito Peter nga ada kadwam makadaraan tayo. Tapno sa anunay ngagdanag. Sige manong. Agurno nga kitikirad ti pakinakam. Sakbay akasaritak ni papa. Kat sapay ko matapalubusan nak. Agyaman na kititulong mo, insan hari.
Maypay ang nagturpusak manang Emmy, mapanpanunot konti ag trabaho iji balasiw taaw. Kayat ko ngamin ang masigurado tinasaliwanwan a panagbiag dagiti dadakkel ko, nang runa kat agmay saak nga anak. Ngam adda pa nagduaduak, tatalaga asaan nga umanugot ni Papa iti panagabroad ko. Pagarupen na ngamin kat jak pay lakabailan asalwadan ti bagik. Ken kang runaan na, adu dagiti madamdamag na amadi ang mapaspasamak kadagiti kadaraan tayo iti balasiw taaw. Kinapudno na, jak amuno kasano akasaritak ni Papa, kalpasan nga imbaga kanyak ni insan hari ti oportunidad nga agururay ije Italy. Ngam gapo ta talaga nga interesado ak, kinasaritak nga rod dagiti dadakkel ko. Papa, Mama, adda ko maibagak kada kayo. Anya day ta iha. Adda ka din nasarakam at trabaho. Adda si Mangbay nga oportunidad para kanyak, Papa. Kat talaga akayat ko day nga injaya da kanyak. Kasta ka di. Anya ka di day ta trabaho, iha. No, nasaya at lakit di. Di mon paluspusan pay. Uwem nga rod. Related da ito iti kurso nga inturpos ko, Mama. Manmano ti kastoy nga oportunidad. Anya aya day ta trabaho, Jane. No lakit di amom apagsaya atam, apay kit din asaan? Office work, Papa. Ngam, ijay Italy. Anya? Ijay balasiw taaw kunam? Ay sus, ado ti pagpaggadam ijay. Diyak kayat, Jane. Didak pagdanagan, Papa. Kadwak ti kabsat ti gayam ni insan hari. Amo ka din nakisagmak ni Manong Hari, Papa. Saan ka amabalin nga agabrod? Ano ti madamdamag ko a kinarigat a mapaspasaran dagiti Pinoy nga dayjay? Ngam, Papa, iso daytoy yan ti chance ko a makapan. Nabayag nga inararapaap ko daytoy, Papa. Saan ko manatangkan ti ulom, Jane? Peter, apay nga minapuro negative ti aday ti panunot mo. Saan nga agpapada ti gasat dagiti nakapan ijay? Kan mamati ak asaan to nga isagmak ni insan na hari. Basta jak kayat di Yolanda. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan ta daytoy abanag. Saanan? Nalpasan daytoy atong tungan. Ngam, Peter. Huston ko nakmat. Awanan ti adupay asaw. Jane, amom no anya ti takder ko maipapan iti kakastabanag. Sige, Papa. No iso ti kunayo. Nasaya at. Jane, iha. Di kagdanag. Pagsasaritaan tayon tumanan daytoy abanag. Kumusta nga insan Jane? Nakasaritam ka din ni Tito Peter? Wan, Manong. Ngam saan nga imanugot? Anya? Ay sus, sayang dito yung oportunidad na mapaluspusan, insan. Amok, Manong. Ngam awan mat maramidak. Talaga asaan akayat ni Papa? Ay, sabagay. Maawatak. Ang sapay ko matagbaliw pa iti pangadeng na. Kuma, Manong. Ngam ita, jak pa'y lang ma-acceptar ti jaya yo. Pasensya kayo ninsan. Awanan nyaman na. Engam di kagdanag. Adan tulat ta sumangbay nga oportunidad para ken ka. Agyaman ak insan. Patisi ka, nairamraman. Awanan nyaman na kunak lang din. Ken dayto ti tandaanam. Adda lang diti para ken ka.
Di ka maawanan itinamnama. Kaya hindi ka agdanag. Amok ang makasarak kan tumot lang itinasaya ta trabaho. Sige, taituloy ko nga ron ti agbiro kiti trabaho insan. Awan ka di pa imawag ka dagiti nag-applyam? Awan pa'y nga rod. Ngam kunadamat pasaray kalpasan ka no ti makalawas sakbay nga umawag da. Kasta ka di? Wan manong. Sayang at talaga ti oportunidad. Di nasayatin san Jane. Padasa makasarita man ng dagiti dadakkel mo. Nangruna ni Tito Peter. Anya mo, ama na umanugot tumatlaan. Kumusta kan iha? Kasla naliday ka? Nagrigat mama. Talaga ngamin akayat kong awatan di trabaho iji Italy. Maawatan ka. Ngam narigat at talaga ti agdesisyon maipapan iti dayta abanag. Amok mama. Ngam ikan na kumamot iti gundaway ni papa. Narigat ngamin at talaga para kan kuana. No umadayo ka. Ngam mama, kasapulak mo ti experience. Kat daytoyan ti gundaway ko. Alabayab, takasaritak tumanan ti amam. Agyamanak mama, masapul ko at talaga ti suportayo. Agtalagkalaeng, pagsaritaan tayo daytoy anasayaan. Agyamanak mama, sapay la ko ma, tagbaliw pa ti kapanunutan ni papa. Patpat ganda ka unay iha. Isuna laeng, tatalaga nga adda amak ni papam. Ada kaasi ti Diyos mama. Amok adinak to baybayan. Peter, mabalin ka dia pagsaritaan tamanen ti maipapan iti offer iti anak mo iti Italy. Saan nga umanugot, Yolanda? Amumot nga da pagpagkatan dagiti Pinoy nga da iti balasiw tao? Maawatan ka. Ngamdakkel nga oportunidad daytoy para ka ni Jane. Ado ti pagpagkatan iti balasiw tao kunakmanen. Sanak tumatla nga makaid na. Napiyak ko man no asidaglaeng, tama balinta mapansuknalan ti anak ta. Ngam kadwa na ti kabsat ti gayem ni Hari. Amok asif da ijay. Amok, ngam sa anak nga rod akampante. Diyak kaya ta may sagmak ti anak ta? Oray siyak mo ta. Ngam numaminsan, masapul nga ipaayan tamat ti gundaway ti anak ta. Apoy adi mo padasan nga awatan ti biyang ni Jane. Patpat ti anak ta, Yolanda. Diyak lakit di kabailan no dadakas amapasama kan kuana. Peter, saan asikatirumbang nga agdesisyon para iti masakbayan ti anak ta? Amo ka kayat mo aprotektaran. Ngam panawon betan, tapno isun ti agdesisyon no anya ti kayat na iti biyag na. Ngam Yolanda. Amok apat-pat gamunay ti anak ta, Peter. Ngam masapul nga akludem, apanawanan, tapno isu ti agdesisyon para iti masakbayan na. Ipaahit ako matikarbengan ken wayawayana.
Talaga at tinulungan nak ni mama amang kumbinsir iti amak manang Emmy. Ngam natangken ti pangeddeng ni papa. Kat talaga adi nakpalubusan nga agtrabaho ije balasiw taaw. Pagaamu tayo matmanang, narigat at talaga ti agsapol iti trabaho. Nang runa no fresh graduate ka, taado ti kaagaw mo. Jakla mo ita, ngam idi panawon ko, kasjay ti sitwasyon. Uray dagiti kabatch ko idi, narigatan damatlaeng anakasapol iti panggadanda. Iso at talaga adyak kayat apaluspusan ti oportunidad, taamangan kunak no iso dayjayan ti agururay kanyak at trabaho. Ngam uray no saan nga umanugot idi ni papa nga agabrodak, inanusaklat ta tinagsapol iti pagtrabahwak. Iso na laeng, takaskas di nga awan tinasapulak. Agingga iti kinasarita nakmanen ni Hari akasinsin ko. Anya nga insan, napanugot mo ka din ni Tito Peter? Talaga di na kaya tinsan. Jakmat kabailan na supringan ti pagayatan na. Kasaritan manen Talaga ka di mo kabailan na supringan ti desisyon na? Narigat manong. Jak kaya tagsakit tinakap na kanyak. Saan mo't siguro insan Jane? Talagang min adyak kaya mapaluspusam dayto yung oportunidad. Amo kadakkel ti maitulong daytoy para iti masakbayam. Di kagdanag manong Hari. Kasaritak ni mama. Bareng maalukoy na ni papa. Anya jay ko namiha. Kinasarita nakmanan ni insan Hari, mama. Talaga kayat na makapanak iji Italy. Dakkel ka no ti maitulong daytoy para iti masakbaya. Ay, nagrigat tumot nga minakasarsarita ni papam. Hanggang di ka madaragan. Kasaritak manen, bareng mapaanugot ko. Sapay ko mataumanugotan, mama. Kayat ko talaga ti agtrabaho iti balasiw taaw. Saan lang para kanyak daytoy? No di kat para kada kayo matlaang ka ni papa. Kayat ko masigurado tinasaliwanwan a panagbiagyo. Kayat ko asubadan ti panang padakkelyo kanyak. Maawatan ka, iha. Katagyaman akunay iti kasta ka panunutam. Ngam ti importante kada kabikan ni papam kat ti masakbayam. Di na kami panunutan. Kontento kami iti panagbiag tayo, iha. Mama, ngam kasi tinakun-akun, di ka agdanag, tasyak ti makamo. Agaramid ta iti pabuspusan. Anya ngay Peter, napanunot mo ka din ti may papanitikid-kidawan kan ka ni Jane. Aging kakadi ita kat namnaman na pailang agbaliw ti pangadeng ko. Aging ga ita, agururay pailaang di trabaho nga idijaya da iti anak mo. Ti desisyon mo lang ti maururay. Maasik ako mamat iti anak ta. Saan agaputa di nakakayat atubngaran ni Jane? Kat si kantimang manipula iti biyag na. Amo ka protektaram, kan patpatgam ti anak ta. Gam saan kumabot asika ti agbalin alapad, tapno matunoy na dagiti arapaap na iti biyag. Nakaturpusan ti anak ta. Panawanan tapno agaramid iti bukod na abiyag. Ti papel talaengen kat ti mang suporta kan mang tarabay kan kuana.
Saan at imang lapad iti pagayatan na? Talaga ka din nga interesado ang mapan iti balasyo tao. Nabayagan, Peter. Talaga nga rapaap na dayta. Nagasat takit di. Tasaan akas kadagiti na duma. Asaan pa'y anakalpas iti panagadal ngam nakiasawan. Wenno nakinobnobyo. Nasingpot ti anak ta. Iso adi mo kumalapdan iti kayat na, Peter. Nasaya ta simmang patkan, Jane. Narabian ka mat, iha. Napanak lang nagpasyariti ayan damanong hari, Papa. Mama, pasensya kayo no medyo naladawak ang nakaawid. Awan anyaman na, iha. Apaya nakaraing kayo pailaan. Rabiin. Adangamin kayat nga ibagakan ka ni Papam. Iso nga inururay na ka, Jane. Ha? Anya ka di dayta, Papa? Jane, iha. Nabayag a pinanunot ko dahito apang ngadeng ko. Sige. Umanugot akon amapan ka ijay Italy. Ha? Agpay sa Papa? Palubusan da kon nga agabroad? Wen, anak. Ay nahagyaman ak, Peter. Amo ka talaga narigat para kan kadaytoy a desisyon mo. Yolanda, aramidak daytoy para iti anak ta. Kas itinakunamon, kayat ko asuportaran iti amin akayat na nga aramidan ni Jane. Agyaman ak, Papa. Ikarit nga ganadak iti papanak. Rumbang laeng. Kan kanayon ka nga kararag, iha. Tapno ilisi na ka ti Diyos iti paggad. Kanayon ka nga aganad. Wan, Papa. Mama, agsingsing po takijay. Aramidak ti amin, tapno maipagpanakaldak nga anak. Kanayon da ka nga ipampanakal, iha. Agyaman ak, Papa. Mama. Insan, Hari, ada na pintas nga ipadamag ko kan ka. Anya day tayo, insan? Kasta nakaragragsak ka launa ya, ading. Imanugot ni Papa mapanak iti Italy. Agpay so? Ay, kamaudyanan na. Imanugot mo't langan ni Tito Peter. Wan nga rod, Manong. Kasta unay aragsak ko, idimbaga na kanya nga umanugutan. Naimbaglaangan, tadapay laang di trabaho nga agururay kanyak. Panagkunak, Jane. Talaga na iranta para kin ka day dya trabaho. Iso at tinasayat, ipakaamok adagos iti gayem ko. Tapno maibaganan dagitinas ka na may prepara ka sa pulan nyo iti kabsat na. Sige man nga rod, insan. Iti kasta, iti kasapa na gundaway, makapan kayo ni di Italy. Agyaman na kiti ado at tulong mo kanyak, insan. Ni Apo Diyos timang supapak iti kinaimbag mo kanyak. Agyaman na ka talaga. Talaga narigat para iti amak ti desisyon na anang palubos kanyak nga agabroad, Manang Emmy. Kalpasan nga rod ang naiprocess amin na kasapulan, nakapan kamin iji Italy.
Ititulong kan kaasi ti Diyos manang, nasaya at met tinagbalin a kasasaad ko ditoy. Kat gapo iti panagtrabahok ditoy, nakapundara kon iti mas napinpintas a balay apag nanaedan dagiti dadakkel ko. Kan may sa a farm nga isu ita ti banbantayan dagiti dadakkel ko apag liwliwaan dameten. Kan manumeten a daras a nagpasyarda ditoy Italy. Sapay la kumata agbalin nga inspirasyon to'y pakasarita akmanang. Kan sakbay agibusak ti agsalaysay, kayat kuman lang nga ibati dagitoy abalikas. Nasken nga irespeto tayo dagiti dadakkel tayo, tati pagimbagan tayo laeng met ti pampanunutan da. Laglagipen tayo, ano saan agapu kadakwada, awan tayo kumamet ito'y abiyag. Daytoy ti pakasarita akmanang. To'y pagayam mo, Jane. Jane, pagayam ko, maragsakan na kiti nagbalin agasat mo iti pagilyan nga ayan mo ita. Pudno unay ti kinunam, at ipagimbagan tayo ti kanayon a pampanunutan dagiti dadakkel tayo. Ngam itibiyang mo pagayam ko, makunak asaan ko mga agbalin atubeng dagiti naganak, tapno matunoy ti anak da ti arapaap na itibiyag. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at agasat adimtengken ka pagayam ko. Kat nagasat ka, taadda dagiti dadakkel mo akanayon a nakasuporta iti amin aganwat mo iti biyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan.